Hello friends song nor bahai tongbai ang khakai nor kahma tongbaina ang tini kaisa Jirania It Bata sophaijak jara It Bata nugyakho ang borokno phunuknai eko nasik naidi obono It Bata ni first gate oro kwbangma gari tongo o gari ono khlaino It rok nini ani thani joto jaga ono twlangwi tonwi eko nasinai di ani yaksi yagra bwskang phaisa It kwbangma berajak oro It kaham kaham tongo eko khe It songmani nok eko nasinai di noropo baisong jara It Bata nugyakho borok kaham khe nainai di eko oborokno It Bata nainai di kwbangma It berajak yaksi yagra line line khe berajak naithotok khe berajak tini ekdom wati bamani bagui harperok lama harpengjak moto sabai himui thangui ang o It Bata norokno phunukna bagui phaijago baisang norok naitongdi o It Bata no nasinai bwskang kwbangma It Bata tirpal rok khopjak line line kwbangma berajak tei harpek bo tongo o jaga tei nokhor kosom ungjak nasinai di baisang ekdom kosom ungjak phungni simi wati bamani taporey sal baiyoko tei sari rok phano wati bai mano salo dila nasinai di baisang eko nasinai di It rok tei harpek ekdom himnani lama kwrwi kumoto jemui tongo eko It songmani nok o ajo kotorma berajak pala hai kotorma abo kha ekdom hoklo thangma It sokro khe enkai tau khai ho wati jora khai It rok jotono bondongjak oro It tangnai rok kwrwi khe bo jotono thangbaijak oro je It Bata o kam khainai rok wngkha Bihar ni borok police rok borok kwchangma soma khe phaio wngkha wati jaga thangpai nasinai di yango It kaham bo tongo gora bo tongo swbaijak bo tongo nasinai di baisang eko ani yagra kaisi tei bwskango bo berajak abo wngkha bwskango nok hai kolok kolok abo wngkha aro khai jara Bata kam khainai rok police rok hindi jekono kam khainai borok aro tongo family nasinai di It Bata ni eko no It rok kwbangma berajak nasinai di baisang norok to It rok Bata rok nugyakho na eko nok rok kaham khe nasinai di bwskango wngkha khe aro It rok fwrano tagui gani bwskango tei tongo obo wngkha machine oro ha rwui ha galugui It chama o machine bai.